Monsieur l'abbé Tanguay, auteur du Dictionnaire généalogique des familles canadiennes. Quand l'histoire, prenant son austère burin, les âges qui s'en vont, sur ces tables d'airain, fixe l'empreinte ineffaçable, son œil impartial n'a pas de trahison, mais forcé d'embrasser d'immenses horizons, il néglige le grain de sable. Le pic au front altier lui cachant le sillon, elle n'aperçoit point le timide oisillon qui bâtit son nid dans les seigles. Son fier regard, qui va de sommet en sommet, toujours tourné là-haut, ne s'arrête jamais qu'à regarder voler les aigles. Empereur, potentat, capitaine fameux, chef d'un jour surnageant sur les flots écumeux, des déchaînements populaires, éclatante victoire ou drame ensanglanté, grands hommes ou hauts faits ont seul droit de citer dans ces annales séculaires. Quand tu règnes, frappé d'un boulet de canon, rends l'âme au champ d'honneur, elle redit son nom et va s'incliner sur sa tombe. Elle donne des pleurs au général mourant et passe sans regret d'un pas indifférent devant l'humble conscrit qui tombe. Le peuple, sous ses yeux, roule en tourbillon, et comme lorsqu'au loin défile un bataillon, les hauts cimiers seuls sont en vue. Des héros et des grands, elle compte les jours, mais des petits, hélas, oubliés pour toujours, la foule est à peine entrevue. Amant passionné des temps qui ne sont plus, quand j'évoque, rêveur, des siècles révolus, l'image au fond de ma mémoire, ou quand, saignant le front de nos nobles aïeux, d'un diadème d'or, Garneau fait sous mes yeux surgir tout un passé de gloire. Alors, dans les reflets d'un songe vaporeux, je vois passer au loin les mannes de nos preux, en cohorte resplendissante, jetant l'Angleterre un sublime cartel, et gravant sur nos bords un poème immortel de leur épée éblouissante. Je compte nos grands noms, soldats, prêtres, trappeurs, pionniers, chevaliers sans reproche et sans peur, tous ceux dont notre orgueil sonore, depuis l'humble martyr qui convertit les cœurs, jusqu'au vaillant tribun foudroyant nos vainqueurs, les éclats de sa voix sonore. Mais, dans les rangs pressés de ce groupe charmant, des regards anxieux je cherche vainement, quel que soit le livre que j'ouvre, tous ces héros obscurs qui, pour ce sol naissant, versèrent tant de fois leur sueur et leur sang, et qu'aujourd'hui l'oubli recouvre. Ils furent grands pourtant, ces paysans hardis, qui, sur ces bords lointains, défièrent jadis l'enfant des bois dans ses repères, et perçant la forêt, l'arquebuse à la main, au progrès à venir ouvrir le chemin. Et ces hommes furent nos pères. Quand la France peuplait ses rivages nouveaux, que d'exploits étonnants, que d'immortels travaux, que de légendes homériques, n'eurent pour tout héros que ces preux inconnus, soldats et laboureurs, cœurs de bronze, venus du fond des vieilles armoriques. Le temps les a plongés dans son gouffre béant, mais d'exhumer au moins leur beau nom du néant, qui fera l'œuvre expiatoire? C'est vous, savant abbé. C'est votre livre, ami, qui se fait leur vengeur et repave à demi l'ingratitude de l'histoire.